Эфирҙа Бейе һәм һеҙҙең менән мин, Урал Тимеров. Минең бөгөнгө ярҙамсыларым Миләүшә һәм Луиза. Урал Тимеров бала сағында халыҡ бейеүҙәре менән шөғөлләнә. Башҡорт дәүләт университетына уҡырға ингәс, заманса бейеүҙәр менән ҡыҙыҡһына башлай. Ырыу заманса хореография командаһын ойоштора. Улар популяр йырсыларҙың клиптарында төшә, төрлө бейеү бәйгеләрендә ҡатнашып, призлы урындарға лайыҡ була. Урал Тимеров әлеге ваҡытта Рәми Ғарипов исемендәге Башҡорт республика гимназия-интернатында бейеү дәрестәре бирә. Брейкданстан башҡа һеҙ ниндәй бейеүҙәр беләһегеҙ? Халыҡ бейеүҙәре, мәҫәлән, урыҫ, башҡорт халыҡ бейеүҙәре. Мин балет. Афарин, афарин. Тағы ла ниндәй бейеүҙәр? Тағы ла сальса, латино, Бразилия бейеүҙәре. Эйе. Рок-н-ролл, степ. Афарин, афарин. Тағы ла хип-хоп, дэнс-холл, брейк-данс бейеүҙәре. Ә беҙ бөгөн брейк-данс өйрәнәбеҙме? Эйе, брейк-данс өйрәнәбеҙ. Брейк-данста һеҙ атаған бөтә бейеү элементтары бар. Балеттамы? Балетта белмәйем, ә бына йогала бар. Лотос позаһымы? Бар, эйе, лотос позаһы ла бар. Аяҡты муйын аша һелтәүе лә бар. Төрлө хәрәкәттәр бар. Ярай, ҡыҙҙар, оҙон һүҙҙең ҡыҫҡаһы, әйҙәгеҙ, башлайыҡ. Шулай итеп, беҙ бөгөн брейк-данс өйрәнәбеҙ. Брейк-данс ул ҡатмарлы акробатик трюктарҙан тора. Донъяла уны брейкинг тиҙәр, бүлмәйҙәр. Ә беҙҙең илдә ике төргә бүләләр. Өҫкө һәм аҫҡы брейк. Аҫҡы брейкты башҡарыу өсөн уның менән оҙаҡ шөғөлләнер кәрәк, спорттағы кеүек. Ә беҙҙең ҡараусы ҡыҙҙар һәм егеттәр әле өйрәнә генә. Өҫкө брейкта тән һығылмалығы төп урында тора. Брейкинг, урам бейеүе, хип-хоп мәҙәниәтенең бер йүнәлеше. Беҙҙеңсә, һыныу тигәнде аңлата. Тиҙ темпта башҡарылған киҫкен йә һығылмалы хәрәкәттәрҙән, акробатик элементтарҙан тора. Бейеү булараҡ Америкала барлыҡҡа килгән. Бейеүселәр ник йәки псевдоним аҫтында сығыш яһай. Брейк бейеүсе егеттәрҙе би-бой, ҡыҙҙарҙы би-гёрлс тип йөрөтәләр. Брейк-данс бейеү генә түгел, спорт һәм ярыш та. Шуға күрә уны Олимпиада уйындарының программаһына индергәндәр. Брейк-данс бейеүселәрҙе би-бой, би-гёрлс тип йөрөтәләр. Ә мин бына брейкерҙар тураһында ишеткән инем. Улар кем була ул? Беҙҙең илдә брейк-данс бейеүселәрен брейкер тип йөрөтәләр. Тимәк, брейкер беҙҙеңсә була. Эйе, дөрөҫ. Бейеү алдынан һәр ваҡыт тәнде йылыталар. Ә беҙҙең хәрәкәттәр бик һығылмалы булғас, беҙгә быуындарҙы йылытыр кәрәк. Ҡулдарҙы һуҙабыҙ. Ҡулда алты быуын. Шуларҙы беҙ хәҙер ҡыбырлатып алабыҙ. Башлайбыҙ беҙ беләҙектән. Ул ҡулдың беләҙегенән. Бер, терһәк, өс, дүрт, биш, алты, ҡуйҙыҡ. Тағы бер. Беләҙек, терһәк, яурын, яурын, терһәк, беләҙек. Ҡабатлайым. Бер, ике, өс, дүрт, биш, алты, ете. Хәҙер бергә ҡушып эшләйбеҙ. Бер, ике, өс. Тағы ла берҙе. Бер, ике, өс. Бер, ике, өс. Бер, ике, өс. Ә хәҙер икенсе яҡҡа. Бер, ике, өс. Бер, ике, өс. Бер, ике, өс. Хәҙер ошондай хәрәкәттәр эшләйбеҙ. Бер, ике, өс, дүрт. Дөрөҫ, дөрөҫ. Һул аяҡты. Бер, ике, өс, дүрт. Эскә ҡаратып хәҙер. Бер, ике, өс, дүрт. Ә хәҙер аяҡ хәрәкәттәрен эшләйбеҙ. Һеҙгә күрһәтәм, һеҙ ҡабатлағыҙ. Бер, ике, өс. Бер, ике, өс. Тиҙерәк эшләйбеҙ. Бер, ике, өс. Бер, ике, өс. Бер, ике, өс. Бер, ике, өс. Афарин. Ә хәҙер мин һеҙгә яңы хәрәкәттәр күрһәтәм. Иғтибар менән ҡарайбыҙ. Бер, ике, өс, дүрт. Әйҙәгеҙ, бергәләшеп эшләп ҡарайыҡ. Һул аяҡ менән һикерәбеҙ. Аңлашылды? Әйҙәгеҙ. Бер, ике, өс, дүрт. Хәҙер дауам итәбеҙ. Икенсе хәрәкәте ошолай була. Бер, ике, өс, дүрт. Бер, ике, өс булды. Ҡуйҙыҡ. Әйҙәгеҙ бергәләшеп. Бер, ике, өс, дүрт. Бер, ике, өс. Әйҙәгеҙ тағы бер ҙә күрһәтәм. Ҡулдарҙы күтәрәбеҙ, аяҡтарҙы күтәрҙек. Бер, ике, өс. Дауам итәбеҙ. Бер, ике, өс, дүрт. Дөрөҫ. Дауам итәбеҙ. Бер, ике, өс, дүрт. Туҡтаныҡ. Афәрин. Әйҙәгеҙ тағы берҙе күтәрҙек. Бер, ике, өс ҡуйҙыҡ. Ҡул аяҡты алға, уң аяҡты алға, башҡа һәм артҡа. Пам. Дөрөҫ. Хәҙер дауам итәбеҙ. Беҙ артта кәүҙә менән ҡоланыҡ. Әйе, дөрөҫ. Берҙе аяҡ менән баҫтыҡ. Уң аяҡ менән баҫтыҡ. Ул аяҡ менән баҫтыҡ. Әйҙәгеҙ баштан бөгөнгө өйрәнгән хәрәкәттәрҙе эшләп ҡарайыҡ. Беҙҙең алда ҡулдар менән һикерҙек. Әйҙәгеҙ. Бер, ике, өс, дүрт. Бер, ике, өс. Һул аяҡ, уң аяҡ. Башта тоттоҡ. Һәм артҡа ҡолайбыҙ. Ҡоланыҡ. Уң аяҡ, һул аяҡ, уң аяҡ. Хәҙер ошондай хәрәкәт эшләйбеҙ. Бер, ике, өс, дүрт. Үткән тапшырыуҙа өйрәнгән хәрәкәттәрҙе иҫкә төшөрөп, яңыларын ҡушып, бергә бейеп ҡарайыҡ. Дуҫтар, бөгөнгө тапшырыуҙа йәштәр яратҡан брейкданс хәрәкәттәрен өйрәндек. Һәр кем үҙен брейкданста таба ала. Һин дә беҙҙең менән бейе.